DESISYON 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. Ang giyaya na nga pilay han bug-os nga probinsya han sinirangan magahatag intuptup ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. DESISYON 2019 election coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom and Eastern Summer News Service. DESISYON 2019. And balik na kita para natin padayon nga coverage han DESISYON 2019 para han VW Media Network special coverage han election 2019 ngan kaupod gihapon kami niyo. Ako'y Mannie, Arago. Ako'y Eden. Yes, and medyo itong pangurasan niya na amoan mga ikaraturog. Ay, kang pag pinangaturog. Ay, kang nakaturog. bawal itong kumaturog. Bis makagat na wala kinaturog kasi patiyana. Okay, so kanina kataliwan natin mag-on board para naton siyahan nga higayon. Nakapaglibot kami nga Eden kanina dito tigang dinaborongan town proper tubtub ngadto barangay kan Hawaii. And subay ito naton obserbasyon sugada naton gin report kanina haluag ito naton kakalsadahan mahimyang mahiyom-hiyom itong kakalsadahan dara kay very limited itong mga sarakyan nga nagbabiyahe kapag kaya na. And iton aton mga siguro ito natin mga mulupyo in adala talaga iratag sa tagsa nga mga lugar, mga bablay nagaandam para naman iton ira pagbutos. Don't tell me they're still waiting. Oh well, may ada pa nga ni natin kinikita nga mga grupo di dayton kakalsadahan sige turug po. Most likely asya na initon katuyuanan ang mga napiraw-piraw kagabi. Di pa na kontento? Di rin ako kontento or laglalaong pa nga have pa nga mga anwaray kadulong, di ba? Oh, posible may da pa. O di ba yung mga third wave, may da pa, fourth, my goodness, mga Okay. lang ngayon in tsunami. Asya na ini nahinana po, di ba? So, amoy dito na ginahang yung matanan sana mas maging vigilant kita and dapat tinuudla nga pinili naton ito naton ibubutos kasi nga 3 years may nga panahon para hipagsasakripisyo kung salaan aton na ibutos. Michelle de los Santos Bogtong haing ka. You're just yes. watching us, Oo, ha? namimiss ka na namin, Miss ka na Michelle. na? Ano ba yan? Yes, anyway, magpapadayon nito natin mga correspondents sa paghatagin mga hulagway han mga tagsa-tagsa ng mga lugar, and I believe anytime now Lani is just preparing para ito i-additional nga report tikang Hasan Policarpo kasi subayan niya informasyon kang ginhatag may ada na usang vote counting machine nga diri na daw nag-ooperate. So, Oh, no. nagiging udong-udong. So, itsugad hini nga mga sitwasyon ano ba iton angay pagbuhaton. Ito naton mga Board of Election inspectors nga ada hiton nasabi nga mga lugar. So actually may ada naton ipapataghay yung mga information bahin hini nga kundiin dapat sana talaga maaram kita ito natin angay nga pagbuhaton. Kung pananglitan iton iyo vote counting machine hindi iyo presinto nagmamalfunction, so iton electoral board tinatawagan itong technical support staff nga naka-assign didahan na sabi nga eskwelahan. So kada eskwelahan may da technical support staff. So amin hiyat manginginano kung ano nahinanabo itong na vote counting machine. Kung pananglitan naman nga ito niyo technical support staff, hindi rin masusulbar ang problema, pwede ka mo mag-report nga tuhang National Technical Support Center nga election officer. Para naman madagmit gihapon ini. I suppose may naman mga contact numbers nga iginhatag. And itong technical support staff nga magta-try nga mag-solve ang problema with the help of the National Technical Support Center. So itong assigned nga technical support staff dida na sabi nga eskwelahan classroom will coordinate with the National Technical Support Center. Kataliwan nila sa kaoras nga continuous failure or non-operation itong VCM, ito National Technical Support Center mag-authorize itong election officer na mag-deploy in contingency machines.
And itong election officer i-retrieve tikang ha regional hub ngan dadun iton han polling place to retrieve the malfunctioning VCM and perform the replacement procedure. Okay. So, so far din hiha Eastern Samar, waray pa inigin saliwanan nga vote counting machine. Although we have some on standby. Ada ini hiton opisina hiton provincial election supervisor around siguro mga 70 nga vote counting machines on standby kung diri na talaga mariremedyohan iton mga nahihibang. So we were able to go around Borongan, pero nga mga barangays didi naman hiton norte nga dapit hiton Borongan, like Yes. a few minutes ago, some time ago, ngan talaga mani siya ang problema. Oo, yung vote common counting problem, machine. common problem is yung pagsusuk-suk hiton nga balot. Balota, oo. Pero yun nakasanayan na nila and somehow waray man naton na karawat nga istorya or notisya bahinhin waray pagbasahang balota. Ito lang mga how many attempts nga isusuksok pero eventually binabasa man waray man although may na silang isa nga darahan over voting waray nalabasahan niya balota Ay, hindi. banwain Hindi, kasi pag overvoting, asya niya siringan dito at sulod sasabi lang na, you overvoted for this, yes diba? pero all the rest yung mga single which is isang kandidato para yun sa nga posisyon Babasahon. pero Diri lang babasahon. Didahan, like, for instance, Group. senador, bisan sa wara talaga. wala talaga babasahon. But definitely, nabasa. Wala man di man incident parehong kan former Vice President Binay nga nagbinalik-balik na totally waray basaha. And so far so good, itong turnout natin mga voters sa subayan natin mga presinto nga nakatuan from Kanhaway down to Tabunan. Yes. Parang eager, enthusiastic ito natin mga voters. Very much. Tapos may mga sistema nga gini-implementar itong pipirang mga presinto. Kanya-kanyang para maging orderly and systematic. Bilib ako hiton Yung bang mga actually, I think it was the principal. Oo, di da barangay Takyang. San Saturnino. May niragin implement nga something in place no gupay ini Mannie especially for the voters kasi di ba kita nat presento maghihinangad ka pinanuroy tayo nga ran nila listahan. Di niya ira may ada nata po ngayra mga assistants nga kundi aaruunan ngaran hiran magtutuloyhan ngaran nga numero, present number, and then tatagan hin kapiraso nga papel isusurat dito anira number nga ngaran kung nira nga presinto and pagkatuh itong presinto asyad ani per present so mamasayo hiranan so dito ang electoral board hiranan magbibilangan imo ngaran tatagan kanan imo balota i-shade name, that's it. True. And noted gihapon itong mga pamaagi para mas maging komportable ito natin mga botante. Providing chairs nga nakalinya para instead of nagkikinabakdawon mabutlaw man gud pag hinulat. So tinagan hira yung mga puruan. Tama talaga ito. That's good. So, ngayon nalilipat kita Mannie, for instance dito Kanhaway, ginuna talaga nila yung mga senior citizens, pregnant women, and mga PWDs. Oh yes, para itong kabataan nala itong namumutos sa pagkayana. And taas na itong turnout nila mga voters siri pa ni most likely before 6 PM mahuhuman na hira and everyone will be accounted for itong butos sa nasabi nga barangay. Kasi as of past 11, more than 50% na registered voters, they have more than 470 voters dito naman sa barangay Kanhaway, nakabotos na hira. They were able to cast their votes na lilipay kita. No, napakatuhay naman dito ang sistema. Talaga tas ang mga tanod nakabantay, di naman ang gawas. And so far itong observation naton based time na sabi nga mga polling precincts nga to na bisita generally peaceful man ngan
maghiyom-hiyom lay itong mga katawhan, waray man irritable, especially so at that time nga medyo harani na lunch time natin pakagbisita. There was even a precinct nga nag-break lang anay talaga hira, nag-lunch break. Nasa ring panganing kamaistrahan, ayaw gad i-video kay makaarawod. No, kareg natin ipasabot nga iton kamaistrahan, katawuhan daman inihira nga binubutlaw, ginugutom. So okay lang yon, and okay man la damanhan mga voters naguhulat lahira. Mga siguro sa panganihan sa maestra mga 10 to 15 minutes la in taon iyawat lang makatimo para naman magkamiadahin energy para nila trabaho. Tao goy binubot lang. Oo naman. Upod pa ang stress kasi dito hatun nga presinto dida ha tabunan an siring pangani dito mga teachers nga asya talaga ang initial nila problema yung balota misread and they had to return it to the machine until such time na gimbasa na. Ato naman na 8 times siring pangani. Yes, pa talagang pasensya ito na kinahanglan. Siring pa ano tira? Dapat halapa ditim. Halaba ditim. Halaba ito ang mo mga panahon. hapon So, is yung patience. It happen is like when you go fishing, the line. Okay. Dapat halaba itong imo linya. Itong Yes. pasensya, oraran ka halaba. And for those of you, mga watchers, etc., nalilipay naman kita hiton nga maaram ka mo kung ano iton mga angay binubuhat dito sa kubiton mga presinto. Ito hindi diri talaga, iton pagkuhahin retrato, iton iyo mga Kalugaring nga balota. Iton resibo. You're not allowed to take selfies with your ballots, the official ballots. But actually, you can even take video. Itong mga prosedemente sa kubiton mga presinto. And all the more that we are allowed para naman gihapon kumuhain mga video. Diri iginutugot. Tinutugutan kami. That's why we have asked accreditation from the Commission on Elections. And authorization tika nga Commission on Elections. Kami nabisita la para makapagpakita kami iton tinuod nga hulagway nga nainanabo iton proseso iton pagboto sa magkalain-lain nga mga presinto. And you should understand na waray manamon ginuundong nga kandidato karegla namon ipakita ha iyo ang kamatuoran in the most objective manner nga kakayanan namin. All right, and we have Lani Moralios. Tikang naman ha bung to hiton San Policarpo. Lani girl, go ahead please. Yes, good afternoon Ate Eden and Sir Mannie. Adi ako lagyap yan na ha San Policarpo Central Elementary School para itong DESISYON 2019 election coverage. Ngan as of 2-9, may na duduha nga precinct barangay 1 and 2 ang halali na matapos. Haros 2/3 na mga botante ang nakabutos. Ngadto naman ang ibang mga barangay sa kupiton bungtuhiton San Policarpo and may da ang barangay Natividad ngahin barangay Santa Cruz ang mga barangay nga nahuman na han open voting. Nagtikang naliwat hirahan pag close voting nga naguhulat nala para hiton pag-transmit hiton ira mga votes. Ngan sampang nagkamay ada naman hin problema nga diha barangay Hapunan yan han barangay Baras han ira voters counting machine. Nga diha barangay Baras nagkamay ada hirahin paper jam ngayon pag shutdown han DCM. Ngan ginkitaan naman ini nga ang thermal paper lang problema. Normal lang naman ini hanaton machine kay once nga magkakamay ada hin problema thermal paper automatic ini nga nagsha-shutdown. Pero ha mga oras yan okay naman yan padayon ang ira burutosay. Na di naman kita usap sa mga barangay Hapunan. Ang ira problema nga to is nagkamay ada hin tungod ang ira technical support staff nag-shutdown daw ang ira voters machine while nagka-cast hand vote. Ginsunod naman ini han mga technical support staff largo nira gin aksyonan. Ang proseso naman nga ira gimbuhat is gintrainingan nira hadton ira gimbuhat nga proseso. Pero padayon laghap ang pag-shutdown nga hin paghang hadton nga VCM. Pero nagtawag na hirang to National Technical Support Center kundiin para maaligrar ini nga problema han machine. Ngan gintagan hirahin ticket number. Siring naman haira nga maghulat lahira nga tumawag utro ang NTSC
para rumisponde. Nagdikang ini nga problema hadton alas 10 aga nga daya na wala lagi abot ang bulig, pero padayon lagi hap ang burutosay ngadto hiton nga barangay. Padayon itong burutosay, Pero diri mababasa. pero diri is nahisusulod itong balota. Yes, Ate Eden, actually ang ira pagbutos is nakabutangin folder nga urusala daw kunuhin usa nga bugtangan kasi ginagulat niraan voters machine nga matuhay. Nasa ring naman ang technical support staff ngadto nga kapag umabot na daw ang VCM nga saliwan han irahiba nga VCM, asa na ang pagpabasa, pagpakast han vote han nga balota. Asya itong ginhulat yan na nira kasi tapos naman ang barangay natividad nga harani hadton hapunan. So asya tan ira inaasahan nga mahahiram nira ang VCM ngadto para mag-by batch na la kunoan pagpabasa hadton balot. Kasi Yung mga waray ba ini on standby yung contingency na Makina. VCM didahasan puli. Kasi di ba supposedly dapat may sugad na nga ni hini nga mga eventuality para di rin Yes. magdulatar itong burotos. 19% la kasi tapos ito na 19% nga tanan ithera tag-urusala hadton VCM. Ngan answering kasi daman han orientation han mga technical support staff matawag na la kuno hira ngadtuhan NTSC or ngadto kunohan amon in charge han COMELEC nga nakapot hiton bungto hiton sanpuli. Ngan kapag dili na daw kuno makaya masolusyonan ang problema ngadto na daw kunohan NTSC. And asya naman ang gimbuhat han technical support staff ngadto. Ngan so far according han amon nagfa-facilitate ha amon di han COMELEC malalat na daw ang VCM nga adto ha natividad ngan ipapadara ngadto hapunan. Okay, so at least may adag yung bubuhat Pwede na ba yun? I pamaagi. thought na precinct specific. Yes, kasi ate, Yes. I thought kasi yung mga VCM precinct specific yan eh. Oo, kaya parang hindi pwede gamitin. So, So, parang iba nga klase nga kasi- VCM dapat oo. gamitin diri yung ginamit nahin. O dito yung oo. usa. Kasi parang Kasi that's what I understood from the Nakaprogram Commission siya. on Elections. Oo. Yung isang VCM is only good for the use of one precinct. That's why it's precinct specific. parang may Yes. mga codes hiya nga babasa. yes. Ang problema liwat kasi nga di Ate Eden kasi barangay Hapunan is malayo talaga siya sa True. hitbungto. Harayo hitbungto ngan mako-create signal ngadto. So asya it nga diri good makaka-facilitate largo nga hibabaro nga may da problema ngadto. Pero yan na asya it kay lukluk man hiya nga lugar, diri man hiya largo na access hit mga hit mga sasakyan asya it nga naiihaan. Anyway, we will ask itong ato ibang mga reporters nga duha COMELEC provincial office so ever is there iton aton mga reporters no sa paki pakiana daw dito itong COMELEC ano iton bubuhaton kung medyo diri na nagbalik pagkagamit itong VCM kung baga ini total breakdown. Total breakdown. So what happens because we may not pwede gamitin iba. Oh yes. I don't know. Or pwede gamitin, magbabarago ka na naman kasi may mga yan SIM card. Yeah. Oo, serial number. Anyway, sige, Lani, we will be on standby kung ano man iton mga developments tikang ha iyo dida ha San Policarpo. Pero at least asya ini iton problema kapag kaya na. Yes, Yes. and di natin report was this a message ti kang kan Hazel ti pakadto na raw hira provincial COMELEC para manginano hini nga mga sitwasyon problema para taga Yes po. DCM. Yes, Okay. tama. And then siguro Lani pakikuan din iton aton group para mabasa ni Hazel kung ano iton problema ngan amon iton Yes po. ana ito naman kan attorney Kahipo ano iton dapat buhaton so kadhin na yes. instances.
Yes, ngan may ada Sige. gyapon natin nakarawat din nga notisya nga pareho nga sitwasyon nagka-aberya iton VCM oras is district tikang pakunuhan alas 9:40 aga nga ang tubtob hapag kaya na waray pa ka-resolba. Gintagan kasi na hira daw kuno hin ticket number han National Technical Support Center na gimpapahulat na lahirahan pag tawag nga hawti kang hiton nga NTSC. Pero nga dayon na kuno wa pa man kuno daw tatawag. Okay, so I hope ma-resolve rito ning kadagmitan nga panahon pero maupay nga notisya is nagpapadayong gihapon iton pagboto sa naton mga botante di daha barangay Hapunan. Wait. Kasi I reading this also. Stand by, Lani. Yes. Am I reading this, Mark? Nga nasiring hira, bawal iton media hasulod, iton presinto. We are allowed inside the precincts because we have our accreditation. Tutugutan kita dito hasulod iton mga presinto. I think you should insist on that, no? Asya ini iton aton gamit. Kasi ano ini kun may ada ni hira problema, no? Kun alayon la kun hinuman board of members ng electoral board nga diri matuyang ha aton pagpasulod, please get their names, no? Kasi hindi dapat. We should know kung may ada mga problema. Wa na nun man itibaro iton iba nga mga tao. Maybe they have the same problems dito iba nga mga presinto, no? So diri ini angay kinuan hinalod. Oo naman kasi ito natin katuyuanan man ang pagsakop iton presinto para kumuha yung mga video is para makita gihapon talaga itong tinuod nga hulagway kasi hindi na yan eksakto lang nga ginsusumat nimo, dapat may ada na nimo back nga naipapakita para ito na aton mga nagkukulaw kapag kaya na. Diba? Okay, so who is on the way to Commissioner? Mera Hazel daw is on the way, tapos pinapasend na Lani itong situation di barangay Hapunan para at least mabaton ni Attorney Karen Kahipo ining sitwasyon. Tidahayo. Okay, thank you so much Lani para hanimo paghatag hinulagway, and we are also awaiting in mga reports bahin in mga insidente. Parang may ada kasi daw sunod-sunod nga duduhang ambulance nga dinatong di Borongan Doctors Hospital. I don't know if this is election related or nagkataon lang. Okay? So again, may ada natin mga hotlines, emergency hotline numbers nga dito niyo screen para ito magkalain-lain nga mga opisina or organisasyon nga kinahanglan niyo maaruan hintang bulig pagkaya. At aton oras bugos nga Pilipinas alas 2:08 mga kasangkayan pipira ka oras na la pag ano na ka mo hinay-hinay pagkatitin mong presento pagkano pati paghulton. Correct, wala na ano yun may panapost dito sa Facebook kunin na pa kunin alas 4 mga ato ano paghinulat di ba parang yun nga mapasok nga ni pagkaya na pero bangi kasi uruni na mamadamo iton influx iton voters kung papreho ta thinking uruni na nala kita later on naman magkakapupungot kita dara kay damo halaba iton pila, so mga opay talaga the earlier the better, ayaw kita magpa last hour kasi sometimes asya din kung common thinking yung typical Filipino mentality na kung kailan deadline saka pala magios. Ano pa? Di ba? Pwede yako, wait ka, na problema. Okay na kami. Di ba? So parang naglulubad na ito. Naglulubad, ang bilis naman nung sa'yo. Indelible ink. Anyway, so yun nga, may mga reports gihapon kanina, aga pa nga, may nakuno nagpipinambutang indelible ink para di nakuno makabotos itong mga tao. So this is unverified report, sanglit hindi natin pinapatulan. Yung mga ganyan kasi may mga kwentong barbero o mga katang-isip lamang ng mga malikot na mga imahinasyon ng mga tao. Talaga, abayan! Nagiging makatatuloy tayo nito.
Anyway, so para naman ang mga nakabotos, congratulations, you've done your part. Sana lang talaga it's a reflection itong tinuod nga sentimiento itong mga tao din hiya Borongan, Eastern Samar para naman ang kaupayan nga tanan. Yes, so ano ini itat din nati kaharanin na, 'di ba? Damo na ini iton magpi-prepare. Our PPCRV will be preparing for the counting of votes. Yung mga board of canvassers inin mag-aandam na gihap. Okay, so pag sarado itong presinto, itong pagbubuhatan na naton mga kamaistrahan di dahil tagsa-tagsa nga magpresinto, amo ang mag-transmit na ang nasabi nga mga botos, ano? And subayan natin paglibot gihapon kanina pinakianan natin kung magkakamaya ba nira problema insofar as transmission is concerned. Alam mo, for instance, may talagang mga lugar na makuri talaga itong signal. Oh, yes. Makuri talaga itong signal, sanglit, so by itong instruction, malaka-transmit ka na tulog ka beses, and in the failure of that, inin maulit ka. Okay. Nga hasawa. No? Yeah, pero may mga initiative talaga itong mga tao nga what's this? Nagdarahiray ng kalugaringan ng Wi-Fi in case ko nung magkakamaya na problema. So parang that's highly appreciated dara kay yun nga naghihimo rin paagi just so diri makabalaong para hiton systematic na paghatag in report. Okay, naka-silent na po ang CP. I don't know kasi diretang group chat nga sige-sige iton kadatang iton mga messages. Yun nga, sana mas maging, kasi ito yung most awaited Eden. After bumotos, itong resulta, especially itong local elections, damit nagbabantay ini. Kung kangina mahimyang, mamingaw itong kakalsadahan, later on, itong pagsirum, damoy na mga meron nga magbabantay di dahiton kung diin madangat ini mga transmitted results from the different barangays and asya nit babantayan later on. All right. Kasi we're having some problems at ano ini. I don't know kasi in Borongan wala tayong problema with our board of canvassers, and I think in other towns wala kita problema kay maaram hira nga tugot kita hasakab hiton mga presinto. Ano man damat gamit nga gina-credit kita kundi kita tutuyangan. Bisan pa nga ni kangina hanabutos hi Jejo Marbinay na wara ni ranahimo kasi nagkasulad nga tanan ngadto. Diba ngadto ang presinto nakaregumo and we don't do that here. Diri kita hit aton la in cases inin na kuang kita na sulod kita nga to check, to see, pakipag-irestorya daman na ira, kung ano ira mga na-encounter nga mga problema. So we're having problems, di naman gihapon ha oras, kay diri hira na pa sulod, hiton aton mga reporters, hiton aton mga correspondents, for whatever reason. Ano ba yung tinatago doon? Ano Ba't pa? hindi papasukin? It's a problem, who knows? Pangin man la kung ano tira problema, mahirelay naton nga din naman ha, Comelec in Borongan kasi aadi man iton provincial election office, di ba? Besides, we're here to help aram also. naman kita itat limitations. If in case we take videos, ang mahugot nga tugon is never focus on the ballot. Dara kasi pagka mag-close up shot kay iton balot samtang naputos ito isang butante, that is a sign of disrespect para iton secrecy, iton pinili ng mga kandidato. So bisan pa nga diday pinapakaon na diday iton vote counting machine, di ba may pa folder nga nakatahog. So we made sure na if ever we take videos pwede na nga siguro natin ipakita yan na Arnel para iton kasayuran iton nga tanan nga if ever we take videos we make sure na nire-respeto gihapon naton iton katungod kada botante. Iton aton la is may pakita iton tama nga proseso whether indo dumaray nga siya nga nga may ada reaction kanina, di ba, ang isang watcher bahin ito, diri daw kami pwede mag-take ang video.
Di kami accredited hiton COMELEC. At we ask permission kay kang Oo. hiton aton mga board of canvassers. Yes, and I don't know kung kay anong hiyain na nadire. Bangin la siguro na kay hira diri allowed. Kay watchers man lang hira. Di mayra videographers. Oo, they're not allowed kasi they might be taking pictures and Okay. yun, no? Iba na. Alright, may dapat kita who is on the line. Waray pa pagkaya na. So Arnel, siguro pwede natin ipakita natin pipirang nga mga nakuhaan nga mga video footages sa natin paglibot ti ka nga kan Hawaii Tubtub ha Barangay Tabunan. Do we have the videos now ready? Okay, waray pa video. So it still is being prepared and excuse me. Nagpapasalamat la itong VW Media Network para DESISYON 2019 para han suportahan nasunod nga aton mga sponsors. We'd like to thank Mr. and Mrs. Edgar Corrado and family han Mimichu Store, Dome Sower Hotel and Restaurant courtesy of Mr. and Dr. Wilfred Cunha and family, Peter James Store, and of course, salamat han Gial family, Mr. Leo Lim and Mrs. Pasca Inday Lim, Serenada Event Center, 3K Tours, Homeworld Marketing, 3K Dolores, and Patio Restaurant in Dolores. Salamat gihapon ng K&V, Chiquinitos, Car Cart, Kevin Smith Shop. And we'd also like to thank Mr. and Mrs. Roel Ortizano and family, Leonor Store, RL Express Car Wash. And, okay. And of course, we'd also like to thank the MSH Sisters Academy, Borongan, Giwan, Balanghiga, Sulat, Tacloban, Basay, and Marikina City. Salamat han MSS Academy of Kalubian, Oasis Motor Supply, Oasis Water Station, and of course kan Mr. Justino T. Kainday and Engineer Evangeline Kainday and family, and Kenneth Spare Parts Supply. Salamat gihapon han Melinda's Resort and Restaurant courtesy of Mrs. Melinda Amoyo and family. And sugad man gihapon han Tessa Ruma Spa and Salon and Cebu Telenet. Thank you so much sa natin mga generous sponsors. Okay. Palayan kita mga kasangkayan. Hiton aton hiton aton Coverage para ito coverage. natin desisyon 2019. Napaka mainit, no? Mainit yung panahon. As in hagawas, please, especially itong mga tibutos yan na, it's past 2 o'clock, itong mga tibutos yan na, siguraduhang may ada niyo mga tubig, no? Yes, kasi mapasok talaga kapag kaya na. And so far, kinikita na natin dito ito national level nga pipira nga aton mga kandidato ng mga senador in ginawas na. Nga binutos na dito ito niratag sa tagsa nga mga presinto. And so far, waray man untoward incident iton ira pagbutos not like kanina bukan former Vice President Jejo Marbinay. Diba? So far so good para haira. Okay. So I think may ada na nga ni hinim, I don't know kung may ada mga ibang mga network or naghihimuhin mga exit polls, no? Exit polls pinapakianhan hininira iton mga binutos na kung hino an iyong binutusan, no? Are we ready for that? Din here sinirangan samar. Iton exit poll. I think kung di na Eastern Summer. Parang hindi pwede. Hindi, pwede siguro pag ang itatanong lang ang mga Yung binoto mo national. for national Yeah, candidates. oo. Pero dito sa local, Kasi everyone knows everybody, di nobody ba? would dare Oo, matatandaan ka. Tapos what if hindi nanalo yung sinabi mga Oo. binutusan di ba? Medyo baka mapag-initan ka. Kuhin malay mo, tinagan ka sa tapos di ngayon yung binuto. Oh yes, yun eh. Kaya hindi nga effective yung exit polls. Parang siguro later, karegla natin if ever makagawas pa kita para makapag-interview kung ano ba ito naging epekto itong hukip. Itong ira pagpilihan, ira binutos nga kandidato. Were they really swayed? Nga dahan ka nahukipan hira? Or subay itong pipira nga nasa rin nga nakarawat pero iba itong ira binubutos. So we have
Again, no, please lang, iwasan natin itong sobrang paso para maiwasan naman natin itong mga posibleng mga medical complications dahil itong sobrang paso, especially if you're hypertensive, Oh, no? Ito natin yes. mga kalagsan. Siguraduhan niyo kung uupda niyo itong mga kalagsan, nga dahil itong mga presinto, siguraduhan niyo may daan niyo paypay, may daan niyo payong, may daan niyo tubig. Yes, no? dapat hydrated. Tapos, inuuna man hira, no? Maram naman kamo yung mga senior citizens, may ada hininira priority lane. Inuuna inihira talaga para di rin maihang nga napila hira dida naman hiton mga presinto. No, please asya niton aton baga pipera nga mga katugunanan tikang naman tikang naman din hiha aton. All right. So anyway, my goodness. Ano iton mga nahinanabo na yan siguro tikang iton aton magkaiba-ibang mga bungto, especially dito aton sitwasyon and pasiorden. Hopefully waray kita naman ang mga problema. Kakulop lang may ada hinorma bagunas nag-message iniha aton kagabi about in usang na-apprehend. Dida naman habungtuhan hiporlos na kuhaan inihin pusil. Mga di karo kalibre padaman nga armas ini Mannie, no? Yes, remember nga ina-uphold pa itong gun ban. Gun ban is until June 12. Ay, 'di ba? Itong gun ban is for the duration itong election period, no? So may ada hini sa katawo actually barangay kuan kinapundan diri Hiporlos, no? Nag-message at kagabi ni Norma, nakuhaan inihin KJ9 assault rifle. May ada hini upod nga magazine with 16 pieces live ammunition. Ano man damhin pagpipinanaradara natin hin mga armas. Pero anak na notice yan na Mannie, waray naton igin ka linabyan nga checkpoint, no? Waray na naton ginlabyan yan nga checkpoint didihan aton pagkadtuha Kanjoe. Okay, so we have a report coming from the Provincial COMELEC office. Adi Hazel Lianeta. Come in, Hazel. Mapay nga oras, Sir Mannie, Ma'am Eden. Adi kita yan ha Provincial COMELEC office kundiin nagbisita kita nga di magpapakiana kun iunong ini nga mga aberya nga atan na encounter yan na dito ha San Poli patiliwat nga ito ha oras nga sugad man di ha Borongan. So adi yan mga kaistorya tahi Ma'am Glyza Maribi San Election Assistant Tuhan COMELEC Provincial. Hello po, ma'am. Maupay nga kulog po. Opo. Yes, maaral na po kami updates nga itong iyo mga actions yan. Actually, San Poli nga oras. San Poli, ma'am, on the way na po an aton contingency VCM gin-deliver na po han LBC. Okay. Na po. On the way na po siya. Kasi po it aton niya na may na po kasi ma'am naton sinisiring nga protocol. Mm-hmm. Ito natin mga contingency VCM diri hiya pwede or basta-basta nga i-deploy ngadto hit mga presinto kundi nagkakamay adahin VCM malfunction. Ma'am, ano iton nga ano iton mga circumstantial nga yung mga naka-standby natin nga mga VCM pwede na isaliwan nga duhan mga nahiba nga mga VCMs. Oo, kuan ma'am, may da po kasi kada presinto naton mga DESO technician hira po itan trained nga para mag-troubleshoot in case may mga suga diton. So, DESO technician, itratry niya ma-resolve ang problema or ma-troubleshoot adun VCM. Then, after naman po, after pera ka-attempts or nga tanan na ginbuhat, nga troubleshooting, waray lagyap niya ka ayos, and then sa technician, ma'am, in matawag ng tuha NTSC. Okay. And then, and then sa technician, tatagan po hiya aton sinisiring at ticket number.
ito naman hiya ma'am nga ticket number. Ito asya po hiya ticket number para ma-follow up naton ha aton command center. Ang aton command center ma'am hira po ta nagpa-process san mga request for contingency, so hira na approve. Then kung ma-approve iton, asya na po naton pag-deploy naton mga contingency BCM para gamiton nga tupuhan aton mga presinto nga nagkamay-adahin BCM malfunction. Okay. Okay. So, ma'am, in yung for San Policarpo is on its way? Yes, ma'am. On the way na po. O sa ini, ma'am, nga VCM? Yes, ma'am. Contingency BCM. Ma'am, how about oras? An oras, ma'am, may data po nga to kaira contingency BCM nga standby. Kay gin-deliver yang nga to kay an oras, may special case man nira, may mga far-flung barangays. So, may dahira dito contingency BCM nga naka-standby. Waiting nira, ma'am, had to approval from command center para ma-deploy nira ito or mabaliuan at BCM nga waray gumana. Okay. So Okay. once may na-go signal from Yes, ma'am, from command center. command center, at least Yes, ando ma'am. na yung may na dito VCM on standby. Yes, ma'am. Opo. Okay. So klaro, ma'am, Clara. klaro. Okay, thank Kasi you may so data po much. protocol yan na. Daming salamat para hininga impormasyon. Oo, thank you, ma'am, for the information coming from Okay, your end. ma'am. Okay. You're welcome po. Hazel yan. Hazel. Yes, ma'am. Okay. So far no ha pagkaya na Hazel nahingal palihog daw nga ako pagpakianakan, ma'am, kun oras la ba nga hinsan puli nakaka-experience kita hinsugad hini nga problema ngan inila ba until now tubtob hini nga oras So far, nagkikinahanglan reported, hin contingency VCM Ma'am, in the whole of Eastern Samar, oras no? na po ba nga hinsan pulig? Hinsan pulig karpuan, nakaka-experience na ito ang mga malfunction. Actually, ma'am, diri po, haros tanan po bungto. Oo. Pero ito Eastern may Samar. mga Pero nasasalunan. may mga instances, ma'am, nga undetect na uupay niya diretso adton nagmamalfunction nga BCM. Kung di rin na talaga na uupay, actually may mga nag-report nga nakadi pala haamon nga report asya pala ma'am oras San Policarpo, Borongan, Salcedo, may dolong. Okay. Asya pala so far amon for replacement. So Salcedo also, may dolong and Borongan, may adag hapon ni ma'am mga VCMs for... Yes, ma'am, for replacement, ma'am. Okay, ma'am, pwede daw lang kami mahibaro for instance sa Borongan Pipira. May da po, ma'am, reported han Borongan nga bali as of yan na uupat na inhera, ma'am. Upat. And Yes, then, ma'am. pero like ma'am, so dito San Poli, mentras nga gimpapanulat iton replacement VCM, pwede la magpadayon iton panmotos. Yes, ma'am, pwede hera ang mga botante mag-cast and vote. Pero iton aton pag-feed ha VCM pag-abot iton replacement. So magka-cast lang vote mga botante or an electoral board magpapabutos la. Okay. So, Sa mga botante. okay, napila naman dito ma'am itong mga tao So, Oo, ma'am. Borongan 4 in Salcedo and may dolong, ma'am. Would we know kung pipira iton aton mga VCM nga nagka-problema? An may dolong, ma'am, uusap pala po. Then Salcedo gihap pero for replacement. Okay. Okay. So, pero ma'am, dito ba hining nga mga lugar may na naka-standby nga Yes, ma'am, and Salcedo may na po naka-standby while may dolong gin-pick up pala po. Di pala naiha, ma'am. di ka nga iyo office. Yes, ma'am. Okay. Thank you very much, ma'am. Thank you very much Okay, for thank your you very time. much, ma'am. Okay, Hello, Hazel. Eden? Hazel. Miss Okay. Eden? Thank you very much, han report. Thank you very much.
Tipo, ikang diniha Comelec Provincial ini Hazel Lianeta Eastern Samar News Service. Okay, so ang mga doon resolution bahin ito nga mga malfunctioning or diri na nag-ooperate nga mga vote counting machines tikang dito San Puli nga naoras. And so far, we got information nga may daghapon ini mga sugad nga insidente hamay dulong Salcedo nga bisan din hiya Borongan. So, All right, but everything is now settled. May ada na mga resolution, especially so kay importantihin eh. And what's good is that bisan nagmalfunction na ni VCM nagpadayon itong pagburutos sa mga tao. Alright, so Lani Jean Morales, siguro pwede na nimo mapakalma dida LBC kasi ma-deliver. Sige man lang itong pagpabotos for, itong nga tanan nga mga partido na May man watchers, di ba? Diyan yung mga watchers Ayan yung purpose na nila. Ayawit na yung pagbulag-bulag. Ano pa? So, pagkulaw lang. Yes. Hindi So, pwede, no kasi touch. at least yung Lupon. unida pa may transmission, so okay lang yan na medyo madilatar ito na pagsulod nga dahil iton VCM ito nga nasabi nga mga balota, but make sure ito natin mga watchers mas maging vigilant ka mo nga dili masasaliwnan ito nga mga ballots, Wag. diba? Baka kasi mga may Wag nararamdaman- kukurap. Oo, yun ang purpose ng watcher. Wag kukurap. Talagang Just to babantayan watch, ito. parang watchers, di ba? Watchers. Okay, We're taking a short. Pinapabreak kita. Okay, sa balita mga Ito kasangkayan. pinakamasakit eh. Oo, Break. break lang Break kita. lang Pero mabalik pa kita para rin mga additional mga hulagway para Desisyon 2019 Election Special Coverage han DYVW Media Network. Desisyon 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. An giyaya na nga pilay han bugus nga probinsya han sinirangan magahatag hintuptop ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. Desisyon 2019 Election Coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom and Eastern Samar News Service. Desisyon 2019. Pilipino ka ba? Kristiyano ka ba? Boboto ka ba? Maka-Diyos ba at makatao ang pipiliin mo na kandidato? Ito ang ilang gabay na maaari mong gamitin sa pagpili ng isang kandidato. Sa lifestyle o pamumuhay, ang kandidato mo ba ay namumuhay ng totoo? Honest ba siya? Meron ba siyang di maipaliwanag na yaman? Nagpa-file ba siya ng salin niya? Siya ba ay naniniwala sa Diyos? At kung oo, namumuhay ba siya ng ayon sa kanyang paniniwala? Practicing your faith. Sa pagmamahal sa buhay, pinoprotektahan at pinapahalagahan ba niya ang buhay ng tao? The unborn at kahit yung mga nakakulong? Naniniwala ba siya na hindi solusyon ang pumatay at kumitil ng buhay para sa ikabubuti ng bansa? Sa pagmamahal sa pamilya, naniniwala ba siya sa kahalagahan ng pamilya, ng kasal, ng forever? Sa edukasyon, naniniwala ba siya na mahalaga ang edukasyon at sinusuportahan ba niya ang mga alituntunin para dito? Sa pamamahala at sa serbisyo, alam ba niya ang trabaho na kanyang susuungin? Handa ba siya para dito? Alam ba niya kung ano ang tunay na trabaho ng isang senador, congressman, mayor, at iba pa? Meron ba siyang magandang track record for competence at pagiging servant leader? Pabor ba siya sa transparency at accountability? Sinusuportahan ba niya ang mga policies para sa quality of life nating mga Pilipino? Sa pansarili at taga-suporta, hindi ba niya ito ginagawa para lamang sa kanyang pamilya at mga kaibigan? Pabor ba siya sa good governance? Kaya ba niyang panagutin kahit ang mga supporter niya if may nagawa silang mali at labag sa batas? Sumusunod ba siya sa election laws? Baka naman nagvo-vote buying lang yan. Bukod sa vote buying, dapat hindi rin siya gumagamit ng public funds. Ilan lang yan sa maaari mo maging gabay sa pagpili ng tamang kandidato. Tandaan, ang boto mo ay mahalaga. Maging honest sa sarili, sa bansa, sa kapwa, at sa Diyos. Nga kabugtuan maupay nga oras, haiyo nga tanan. May dako reminders, haiyo
atong pakiusahan na pinili ay yana nga Monday, May 13, 2019. Bumuto ka, sumalahan ingin sumathan imo konsensya. Diri mapalit, diri ibaligya ang botos. Basi, magkamayada kita clean, honest, accurate, meaningful, nga peaceful, nga piniliay. O magkamayada kita, mag-upay nga mga leaders, nga mag-lead haaton. Tingam ninyo, ngayon na nga May 13, amo na ito na pagdumdum, ansiyahan nga papakita ni Han Birhen Maria dito sa Fatima. So ato ipakita na ito na larong nga debosyon di Dakang Maria, pinaga ng tagkod naton nga pakiusa sa piniliay, yana nga tiarabot nga Monday. Maria, Birhen sa Fatima, higampo mo kami. Binisunan kamo, anaton may kugmaon nga Dios. Mga salamat. Desisyon 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. An giyaya na nga pilay han bugus nga probinsya han sinirangan magahatag hintuptop ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. Desisyon 2019 election coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom and Eastern Summer News Service. Desisyon 2019. And we are back para hito na aton special coverage and election parang Desisyon 2019 din hila VW Media Network. Hiakula na ito niyo mga kaupod yan dara kay Eden is tasked to give a report nga to hiton aton national level bahin hiton kaimtangan hanggang bubuhat nga piniliay dinhi ha Eastern Summer. And generally speaking, peaceful man, systematic ito naton mga panhitabo dinhihan aton piniliay. Of course, may mga di maiwasan nga mga isolated cases in sugad dito nga pag malfunction or diri pag-ooperate hiton aton mga vote counting machines. But at any rate, sige man nagpapadayon iton aton piniliay bisan ito ng mga incidents like in Salcedo, in Maydolong, Borongan, and of course ang Puli and Uras. Anyway, nabaton na ito ng mga problema and on the way na ito bagong vote counting machine para dito ha barangay Hapunan dito ha San Policarpo gindi-deliver han LBC. So relax lang kita. And anyway, iton Comelec adaman andam bumaton para kung ano man iton mga magiging problema later on. So we hope and pray na waray na mga isang pa man pag malfunction in mga BCMs, di dahan magkalaylay nga mga presinto magkalaylay nga lugar din ha sinirangan Samar. Yun nga, another observation is that it's generally peaceful. Mamingaw ito natong kakalsadahan and systematic man ito natin kinikita nga proseso ng ibubuhat dida ito mga tagsa-tagsa nga mga presinto. Subayan natin mga nabisita ng mga piperang mga presinto kangina sometime between 11 to past 12 nakapaglibot man kami ni Eden. Actually, it was a very exciting experience kasi parang santang sige namon biyahe. Na-recall namon ang amon experiences as field reporters during DYVW days. So, AM radio pala ito. And what is so challenging now is that kay multi-platform naman ito in VW Media Network, mas naging challenge para atin makapagpadangat ha iyo diri lahin mga sumat
diri la pinagyan namin mga tingog, kundi sana this should be backed up with videos. And nagpapasalamat gihapon kita hiton Commission on Elections para han accreditation nga ira ginhatag para nato mga correspondents or reporters para makakapagbuhay rin mga pictures and of course video sa Cobiton Presinto. Again, ito na aton mga reporters in mahugot nga nasumatan iton ira limitations kung ano iton ira ang ila pagbuhaton. So kaya para iton mga watchers nga political watchers iton kada tagsa-tagsa nga politiko nga medyo atat or natikig nakita nga mayada mga reporters nga nakakapag-video aman hira diri pwede yung accredited lang po ng COMELEC ang pwede magbuhat dito. Okay, so kalma lang kita, di ba? Diri ini itong panahon para mas maging mapaso itong aton mga ulo darakay we are all after hiton usa nga concern. Dapat maging malinis, tinuod ngan mahimyang laini nga piniliay. Okay, so adi naton usa nga reporter ato naman hiya na ha provincial PNP. So go ahead, come in Hazel Yaneta. Good afternoon, Sir Mannie and Ma'am Eden. Ini po Grace Inahe. Ani po kita ha Provincial Police Office para umarohin updates sila nga hinanabo nga eleksyon. Makakaupod ko yan Sir Mannie and Ma'am Eden. Colonel Lito Bidoy, isang Provincial Director para pumakianangan umarohin mga updates hiti na nga hinanabo nga piniliaya. Sir Colonel, ano po yung may hatag nga information po or updates yun na po nga? Maupay nga kulo pa naton mga mamarati. Kapag kaya na is ongoing nga naton casting abot sa tanan nga presento, wala kita masyado nga problema. Okay. So far so good, sir. Bugos nga sinirangan summer, waray man mga untoward incident kapag kaya na. Kapag kaya na waray kanina umpisa nagkahadakitan mga malfunctionin mga BCM pero lahat ito na resolve. Then may mga problemahin about buying, presence of guns, lahat yan inaksyonan ng mga pulis natin. So far negative naman. Okay, so far so good. And sana magdire-diretso ining aton systematic nga peaceful elections, ano sir? Amot aton ginihingyap na gutin na lang nga panahon oray na unta hinabubang nga mga kadautan. Okay. May ba talaga naton mga deployed nga mga pulis iton kada presinto or eskwelahan habugos nga sinarangan summer? May balian katugbang namon ninian naton counterpart EFP and Army. So may na mga partihan mga bungto nga hiraan nag-secure. An Carline from RTC Tulawaan naton PNP na nag-secure. Sir, may ba naton mga identified nga mga specific bungto nga mga kino-consider naton nga hotspots? Actually may dakita categorization ito dida, may dakita green nga mga bungto, yellow. Pero so far waray man kita nagka-problema kun masyado ito yan. Okay, so kapag kaya na masisiring natin nga talaga generally peaceful ito naton elections? May dala kanina mga problema gamay kay pag-aberiya naton BCM machine parang nagugulo ng konti. Pero at least na ayos naman. Okay, so damo nga salamat sir and nasaludar kami han nga tanan nga mga miyembro itong Philippine National Police sugad man ito ni yung mga kaupod nga mga taga Philippine Army. Okay, actually may da kami operation center didi para nagburublig kami COMELEC, PNP, Army adi kami nga tanan didi. Imo-monitor gud namon itong nga tanan nga area para waray good maundang presento para matapos ko talaga election yan. Okay, thank you so much. And Grace? Sir Mannie, sumala pa ka na Colonel Lito, anirala hingyap an aton seguridad han nga tanan. Mula anay po an updates nga they will keep updated po. Tikang po din ha Provincial Police Office ini VW Patrol numero 16 Grace Inahe, Eastern Summer News Service. Okay, thank you so much Grace and Inahe tika nga Philippine National Police nga kundi nakahimang raw niya naton Provincial Director. And so far so good, di ba? May mga minor incidents lahin, mga malfunctioning VCM and yung incidents of vote buying, ano daw lakon mayada talaga yun na sampulan.
And yun nga, but relatively generally peaceful man ito na aton pagdumarahan naton piniliay. And salamat han pakipag-kooperar han nga tanan. Iton visible presence talaga ito naton mga authorities, iton sugad iton Philippine National Police and Philippine Army inakakabulig para iton seguridad iton aton mga butante nga para gihapon masiguro nga talagang tinuod nga magiging mahimyang ini nga aton piniliay hapag kaya na. Okay, so thank you so much Grace Ann para hadto nga imo report. And yun nga, nare-resolve naman ini nga klaseng mga problema. And what's good about this is that tanan nga mga agencies concerned in nagigi-suporta hiton kada usa para naman hiton maging successful ini nga aton piniliay hapag kaya na. And yun nga, ang pinaka-crucial hini later on would be iton transmission na iton mga botos para hiton yan nga piniliay. So yan yung something that we will all be excited and will be looking forward to. I'm sure damo na ito magkakagawa sa ira mga tagsa-tagsa ng mga panimalay para kitaon kung ano na ba iton resulta bahin hini. Okay, so again, dako pa ito aton oras. We still have something like 3 hours and 15 minutes antes magsara ito na aton mga polling percents. Pero yun nga, pahinomdom, ayaw kita pag last hour kasi pag last hour na nagdadara mo ini tapos nga tanan ikag nga tanan kariyag ma-accommodate, so ayaw kita pagpapa last hour, di ba? And of course, yun nga, importante gihapon nga tanan ma-accommodate, especially to naton mga senior citizens. Actually may nira mga special lane para ma-accommodate diretso ito mga senior citizens, mga pregnant women, nga sugad man gihapon hiton mga persons with disability. Okay, so iton so far naman ito naton national level. So parang pareho gihapon ito nagiging sitwasyon dito sa Iran. Nagkakamaya din mga problema hin mga vote counting machines, mga insidente hin mga nagmamalfunction or mga diri pagbasahin mga balota. A special case was the case of former Vice President Cidro nga kundiin ginalawnahan electoral board nga masaliwnan ang balot ni former Vice President Cidro. So kasi nga usually diri talaga inaalaw usa ka balota o sa kabotante, pero siguro naman na nire-investigasyon, so nasaliwnan na ini. And subay ito natin pag-monitor gihapon, damo na ito natin mga political personalities, especially those running. Dira ito na pagkaposisyon nitong senador inakabotos na hanira tagsa-tagsa ng mga presinto. And notably, visa na naton detained nga senador Laila de Lima nakabotos na dito gihapon Paranaque. Okay, so kumusta naman ito naton mga local candidates? May ada ba naton na tsansahan na nga hira nakabotos na? Subay naton pictures, may da napipira naton nga mga nakita. Okay, so we have a report coming from the provincial hospital. We have Brother JJ Mabilangan. Come in, Brother JJ. Hello mo pa nga oras, biseda ng Manila, kita yan na dinhi provincial hospital para naton aton desisyon 2019 election coverage. Usa nga 72 anyos nga babae, nga butante sa Julian Eastern Samar, nga nakikilala nga Zinaida Banegoos, ingin pronounced na dead on arrival alas 11:50 hanaga ni Dr. Marieta Sabate din sa Eastern Samar Provincial Hospital. Ang nasabi nga butante ilang pirit la nga bumutos bisan kung may ada na niya inaamat nga pagkurihan paghinga. Dina naman na niya medical record din nagsusumat liwat nga may ada niya pulmonary and heart problem. And so far naman waray naman manakita nga mga report hando doha nga mga hospital nga emergencies may tungodhan mga butante nga naisugod pa sa hospital.
Mula ang pinaka-latest update nila Provincial Hospital, this event, Sir Mannie. Okay, thank you so much, Brother JJ Mabilangan, para itong imo insidente. It's quite unfortunate nga naibabaro kita yung suga dito nga isang 62-year-old nga babae from San Julian in namatay. Darala kay nagpirit hiya ko nung bumutos bisan may ada na niya lung and heart condition. Yun yung tinatawag natin nga waray natin control iton mga sitwasyon, just like hanigin report kanina ng isa natin nga seminarista nga correspondent nga dito arteche kundi yung kataliwan la bumutos in nanganak nga. Okay, so we feel sorry para han nabayaan nga pamilya na sabi nga babae nga butante tikang San Julian. Yun nga, para ito natin mga elders, para if in case bumutos man nira, we make sure na may ada nira mga upod, and we make sure nga na taga na hira kalugaring nga mga medisina, mga maintenance medicines, and make sure we keep them hydrated and comfortable dida naman ito nira pagbutos. Okay, thank you so much, Brother JJ, para ito nga nasabi nga report. Okay, so sige lagi hapon ito natin mga reporters nga gawas yan, and kumusta naman ito natin ibang mga correspondents han magkalain-lain nga mga municipalities habugos nga sinirangan summer. You are most welcome para maghatag in updates. Timbre lang kamo ito na natin controller, and we would be more than willing nga accommodate ito niyo mga reports. Kasi pagkaya na I'm sure damo na ito mga panhitabo from kanginan aga ngan tub hapag kaya na. Okay, so out of 85,000 precincts kuno may ada mga around 400 to 600 iton mga vote counting machines in nagkamayada problema. So diri kita nag-uusaan hini nga klase nga problema. We have our own share of that. And nagpapasalamat kita hiton madagmit nga pagresponde gihapon hiton Commission on Elections para matagan hin contingency machine or masasaliwan han mga nahibangan nga mga VCM nga mga barangays. Okay, so we are waiting for summer reports by nini, and hopefully later on may pakita natin na natin mga nakunan nga mga footages and different precincts that we were able to visit kanina, para naman at least may pakita natin nga diri la hikamit nagyayakan sin pangani pictures tell all or as a video, di ba? So mamaupay gihapon nini nga nakakabisita kita, and siring pa namin even parang deja vu during the times when we were still reporters han AM radio DYVW. Okay, so iba na yan na. Mas challenging, mas exciting, and mas nakikita itong participation na natin mga mulupyo by being caught on video. Diba? Maupay na ito. And makalilipay gihapon ito nire-response pag nakakita hira itong mga reporters dahil kay maaram naman hira, aware na hira nga iton aton stasyon is multi-platform, so we need to take videos, and papasalamat gihapon kita ito nira suporta and kooperasyon if in case we have to do this. Basta ito natin kutuyanan in maupay la, waray natin siring pangani bias. We are trying to give the most objective reports para hiton iyo siring paman proper and right and correct and accurate information, especially para ito natin mga kabugtuan ng mga estihanon di dahil iton gawas ito natin nasod. I'm sure they're all excited, and nagpapasalamat kami ito niyo pagpaabat nga ada kamo nagkukulaw and nagmo-monitor kung kumusta naman itong eleksyon din sinarangan sa mga. Okay, so we don't have reports at this time yet. So before anything else, karigla natin magpasalamat natin mga donors for making DESISYON 2019 possible. So we'd like to thank the Meat Juice Store, courtesy of Mr. and Mrs. Edgar Corrado and family. Salamat and Dom Sower Hotel and Restaurant, courtesy of Mr. and Dr. Wilfredo Cunha and family.
Peter James Store, Gial family, Mr. Leo Lim and Mrs. Paz Kainday Lim, Serenada Event Center, 3K Tours, Homeworld Marketing, 3K Dolores Patio Restaurant Dolores. We'd also like to thank KNV, Chiquinitos, Car Cart, Kevin Smith Shop. Salamat gapon nga Mr. and Mrs. Roel Ortizano and family, Leonor Store and RL Express Car Wash. Sugod maghihapon naton MSH Community and magkalain-lain nga lugar, Borongan, Giwan, Balangiga, Sulat, Tacloban, Basay, Marikina, and Kalubian. Thank you to Mr. and Mrs. Erwin Uy, Oasis Motor Supply, Oasis Water Station, kan Mr. Justino T. Kainday and Engineer Evangeline Balbin Kainday, parang Kenneth Spare Parts Supply. Thank you to Mrs. Melinda Amoyo and Melinda's Resort and Restaurant. Sugad manan Cebu, Telenet, and Teseruma Spa and Salon. Thank you so much, Hani Suporta, for making Decision 2019 possible. So we will pause for a break. Kataliwan yung piparang mga pahinumdum, mabalik kita para in additional nga mga hulagway para ang Desisyon 2019 din hilaha PW Media Network. Desisyon 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. An giyaya na nga pilay han bug-us nga probinsya han sinirangan magahatag hintuptup ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. Desisyon 2019 election coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom han Eastern Summer News Service. Desisyon 2019. Mga kabugtuan, maupay nga oras, haiyo nga tanan. May dako reminders, haiyo, atong pakiusahan pinili ay yana nga Monday, May 13, 2019. Bumuto ka, sumalahan ingin sumathan imo konsensya. Diri mapalit, diri ibaligya ang botos. Basi, magkamayada kita clean, honest, accurate, meaningful, nga peaceful, nga piniliay. Ug magkamayada kita, mag-upay nga mga leaders, nga mag-lead haton. Tingam ninyo, ngayon na nga May 13, amo na ito na pagdumdum, hansiyahan nga papakita ni Han Birhen Maria dito sa Fatima. So ato ipakita naton na larong nga debosyon di Dakang Maria, pinagan ng tagkod naton nga pakiusa sa piniliay yana nga tiarabot nga Monday. Maria, Birhen sa Fatima, higampo mo kami. Binisunan kamo anaton may kugmaon nga Dios. Mga salamat hayo nga tanan. Okay nga takrahayo nga tanan ni Father Yuli Belisarini para naton programa As a Matter of Faith. Ini bayad ako pakiana yan nga karuig ko batunon, ano? Agsub ipakiana ha ako nini nganit damo lang nga kapadian, ano? Pakiana siguro bangin niyo pakiana. Tama ba o diri tama it pagbaligya hidbotos o pagpalit hidbotos ay diri la yan nga pinili ay kun dahin nga tanan nga pinili ay ano. Ini nga pakiana hinusa nga Kristiyano, hinusa nga Katoliko nga itiya kunta pagkulaw itiya pagkakatoliko inindiri laksi, no? Itakon baton, ano? Itak simple nga baton diri tama, no? Mayad ako tutulong nga rason kung kay ano nga diri tama it pagbaligya nga pagpalit hidbotos. Ito nga rason moral. Ano ikarigsing nga kahit moral? Iton Catechism for Filipino Catholics, ano iton katekismo para hit mga Katoliko nga Pilipino nasiri nga it usa nga butang moral kon iya kita gindadara ngadto sa Dios.
Sugad panaglitan kung ako bumulig akin mga kablas nga kinasing-kasing nga pagbulig, moral iton. Ano? Kung ako kunta inin magin kontak kung panaglitan inasawaan ak nga bisan kung ginsusulay akin damo nga kababayan pero faithful lagi ha pakita kasawa, ito na aging bubuhat, moral iton. No? Nakakapahirani ha ang sa Dios. Pakiyana kita, itong pagpalit ba o pagbalighead botos moral, madali nga baton, diri, kaya pagsari nga diri moral, kay una, panaglit, kung itagbabaligya o napalitid botos, kung panaglit napalitid botos sa imo, nga politiko, ada pa pwesto, kumbaga English incumbent, ada nakadanit pagdudata, kung itong nga kwarta nga iya ay ginahatag ha imo, iya ba, no? Kahit nga ni politiko nga mahatag niya kalugaringon nga kwarta, no? Sanglit, tungod kay nagdududa kita, nga itong nga kwarta, bangin ti kang hit kwarta hit mga tao, sanglit kung ikaw nakarawat kay itong nga kwarta, no? Nahibubulig kahin pangawat, kung sugad, pagtalapas iti kapito nga sugo, hit Ginoo nga Dios. Kung natalapas kita hit sugo hit Dios, nahirarayo kita haiya. Sanglit, ito nagiging immoral. Mahit na siya nga akon nga, kay kakarawtong ko padre, kay aton mga niit kwarta. Ako nasiring na mga nga, oo gad, aton ni kwarta, pero ano ang katuyuanan ni nga kwarta? Banganit para hit hospital, banganit para hit iskuylahan, bangit para hit aton kalsada, katapos imula kakarawton, ipapalit mo lahin red horse, ipapalit mo lahin kuan, emperador. So nahibulig kahit kultura, kahit corruption. No? Kasi gina ko ita nga problema yun, ay kultura, ay corruption. Kung nadiri ka, magpadayon ito na kultura, ayaw karawat, hukip, ayaw pagbaligya, hiti mo botos. So, primero nga rason, moral. Ikaduha nga rason, tatawagan ko spiritual o espirituhanon nga rason. Ano ko pagsari nga espirituhanon nga rason? Kay, ikaw wala nabunyagan ka man, ako nabunyagan ako. No? Ano sa nga bungahan, pagkabinunyagan ta, nahimo kita nga anakhan Diyos. No? Diri kinikita ka espirituhanon nga butang. So, pakiana kita. Iton gahom nga ginagamit ta, kung kita na botos, tikang itdiin, tikang sa Diyos, di ba? Makausamaran ko kamo may ko pinapakainhan nga mga batan tawag ita kuan winaray mga kabatanunan iton mga youth sina kairangan ako di dahit eleksyon iton hino it may gahom iton na botos kun iton binubotosan aba kay erosan ni rapaton it na botos God Padre it may gahom totoo iton di ba? Kay tikang haaton itgahom igintutubyan ta hit kandidato. Kulong paman hit constitution, sovereignty resides in the people. Pero takpakiana, ito nga gahom, tikang ba'y tintawo? Dire, tikang it sa Diyos. Iginhatag it haimuhan Diyos. Sanglit sagrado it nga butang. Katapos imula, hihimuon nga komersyo, igbabaligyan nimo, wala it highest bidder. No? Sanglit nainunumdum laki iton tinatawag nga paniki argument. Indum ka mo mga kulapnit ko rin, mga kulalapnit, nganhit mga kabog. Nalupan nga ni kung naitira, danay tira ni kakaihi. Ainunum ka mo, kung di ka mo siguro nakahiranihin kulalapnit, medyo maangso na pitira. No? Kaya dani ko ni tahinga nga ihi, pero itira pag iihi nga daha igbaw, kadal ang awa ira, dadangat para akan na siya itiging bubuhat kung kita nagbabalidya itat botos ato lang ahawgin lalamadyaan itat dignidad ginalamadyaan tayo itat dignidad sanli para akon itgirada ko nga spiritual nga rason kung kay diri kita na babalidya nga napalitid botos kay mga anak kitahan Dios dignidad ta it aton pagbotos, dignidad nga sagrado, angay respeto. Ikatulong nga rason, no? Para ako ikatulong nga rason social.
iton nahinanabuha katilingban. Maram kamo kung nagbabalidya kita hitat botos nga napalit kita hitat botos, itat demokrasya, no? Nagiging palso, nagiging peke. Kaya no, kalawi daw niyo. Ikaw, kung taganta ikaw hingkwarta, base mo ako botosan, imo ak binutosan, pero diri ak angay ni mo botosan. Ibang demokrasya. Kaya imbis kung tanga imo bubotosan, karuyag ni mo botosan, angay ni mo botosan, imo ak binutosan, kahina taga hingkwarta. Diri kay ako, maupay nga kandidato, may ada ko kapas, may ko competence, pero tungod kay kwartahan ako, sanglit imo ag binutusan. Hibang itat demokrasya. Ano it nahitatabo, hitat nasod kon itat demokrasya hibang. Diri liwat tama it mga services nga kinakarawat. Maaram kamo inin, di ba it politiko, labi na it mga incumbent, ano? Kung incumbent nga politiko, maaram makita it nga tanan, damoy dire kinukuhaan hin pondo nga ipinapaagilin mga porsyento, kung ano-ano, pero hakamatuuran aton ikwarta. Kung pananglit ako usa ka politiko, incumbent ako, makuha kin 40% hit kada project, dakoy nga kwarta. Dako hit kukuha itak ibabayad ha imo. Pero ano it nahitatabo? Para iton di nga kwarta. Kasi ginala ko nga pakiana. Ngahinga nga da ha imo, ano it nahitatabo naman, it mga services, waray upay, nagaantos kita nga dayan na, diri maupay nga services ita gobyerno. Sanglit, hausa ka pulong, magbalidya ka nga nit imo botos, kumarawat ka nga nit hukip, nabulig ka, hit pagtimaraot hit Pilipinas. Kung karuyag ta, maghinga upay hit Pilipinas, maging maupay kita nga mga Pilipino. Hit maupay nga Pilipino, aday pagtitikang hit maupay nga Kristiyano. Maupay nga tak na iyong tanan. Desisyon 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. An giyaya na nga pilay han bukus nga probinsya han sinirangan magahatag hintuptup ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. Desisyon 2019 election coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom han Eastern Samar News Service. Desisyon 2019. And we are back para naton desisyon 2019 dinihan election special coverage han VW Media Network. Papasalamat kami han nga tanan nga mga nagmo-monitor ini nga aton coverage, and we are trying to give you iton mga siring pangani mga up to date nga mga sitwasyon hulagway hiton magkalain-lain nga mga presinto han magkalain-lain nga lugar dinhi Sinirangan Samar. And nalilipay la kami nga ada kamo nagpapaluyo haamon, ikaw mo ito naghahatag iton kusog para siring pangani mas objective nga blow by blow ito naton paghatag iton mga sitwasyon. Hala, ganitang blow by blow. Oo naman, kasi kung may problema nakakadto talaga ini nga aton mag-update ka mga correspondence, di ba? There is future para iton media din niya Sinirangan Samar. Yes. Diba, with these young people na napaka-arisgado, di ba? Parang nakaka-inspire. And we have another report coming from Lalawigan, Angela Lagrada. Maupay nga kulog Sir Mannie, mag-uden na dinaliwat kita live Lalawigan Central Elementary School para ito natin padayon nga desisyon 2019 election coverage. Kapag kaya na in smooth naman itong flow itong linya hit mga tibutos. Kanina lahan bada alas 8:30 itong aga, inagkabirya itong VCM. Ano sa VCM inag-shout
shutdown kay naubusan hin thermal paper. Warin man abotin mo sa kaoras an aberya kay diretso gintuhay technician. And may daliwat oras nga nagpe-paper jam or danay nagsasak iton balot iton BCM. Iton ginihimo na manira ni nagkaka-paper jam, shake nit iton BCM or ginaangat nira hintala it BCM nga gently nga ginbubutong it balot. Ngan para mahulog itong ballot box. Ini sumalahan na ka-assign nga technician didi. Sumay naman sa nga may interview nga citizen didi. Inwaray niya naging problemahan pagbotos kay smooth iton flow hit pila. Naniyan la nag-iiha iton pila nga nagkakaproblema iton BCM. Sir Mannie, Ma'am Eden, didi ginbubuhat itong pinili ay padayon nga ginbubuhat. Nanhalaba itong pila kay padayon nga nagkakaabot iton mga tibutos. Amula na itong bago nga update didi Halalawigan Central Elementary School han syudad han Borongan. VW numero 11 alay sa Silada, ini VW Patrol numero 12 Angela Lagrada, Eastern Summer Youth Service. Thank you so much, Angela Lagrada. Shout out nga doon natong mga mag-arisgado, nga mga correspondents, ano, bisan na pinipili nga oras sa pagkayana, bisan kakaturog nga oras. Ano diba? ba? Bisan Gagaling. Okay, thank you so much, young boys and girls. Siring pangalan nimo may paglaom. Yeah, may paglaom. Iton media din ha sinirangan summer. And yun nga, padayon la kami niyo suportaran dara kay we will try our best to give you the best nga klasihin coverage in election. Yes, no? So, may first time nga mga mabotos, mga leaders ng Moro Islamic Liberation Front, they are voting for the first time. Yeah, kasi naman with the Bangsamoro, utaw naman sa region ng Muslim Mindanao, because of the Bangsamoro Organic Law, kumbaga iton era na hini pag-recognisar ito na aton sistema. At saka yung kanila, I think naka-pilot tested na era yung ito nga isa-sirang yung to get your biometrics. Okay. Naka-biometrics. Yes. So, hopefully, sunod nga eleksyon din niya aton. So, gad na hini iton mahi nanaw. Okay. No? So, we have another report coming from Barangay Alang-Alang, Adihi Bio, Quitorio. Kuya Bio, pasok. Hello. Okay, good afternoon. Kuya Mannie and Ate Eden. Actually, kinadiya kanina may Kamada, Borongan City. Usa ni represento dito Kamada Elementary School ngan aton na kaistorya ang kira nga mga magtulog dito pud na nira principal si Ma'am Ruby Katudyo. So far naton pagkita kanina may dakuhin actually interview ambot kun mahi sulod din out of 300 plus nga era botante haros 200 na adton binotos para ira inin maupay adton turnout hanira pamutusan dito na nasabi o barangay. Katapos may dako naka-interview gihapon nakahimangraw nga bata first time na binotos ubusan nga ni kita Tagalog kay medyo dito sa Manila dako pero aniya mga kag-anak tikang dida nga barangay Kamada. Sering niya medyo makilbala pero nalilipay hiya nga nakabotos nga siguro pareho to ninaabat kanato di ba nga mga botante labi na mga first timer ano nga binotos yan nga tuig. May nakuhit interview kanina ang principal, ako nala siguro ililihog kan Arnel dida kada Marcel kung ira mahi pahamtang dida para naman mahibaruan natin ang mga pamahayag kanaton principal didi Kamada Elementary School. Siguro yun lang muna, tihidinan Kuya Mannie, mabalik kita niyan para iba pa nga mga reports natin makukuha. Makadi kami tira pa nga mga barangay kadi itong tarutay aw nga dapit para makita gihap nato itong sitwasyon dito. Okay, thank you so much. Isang kaibiyo para aton News. Thank you very much, Kuya Bio. Para aton update, at least ikang hiton southern part. Yes, mga hiton barangays. Okay. aton
Okay, so salamat gihapon hani mo comment Attorney Senon Rapatan, and siring niya iton kada VCM and may ada SD card nga ginagamit. Iton SD card amoan nagre-retain han memory han mga binasa nga mga balota, but pwede daw gamiton iton VCM nire-replace la iton SD card. Kasi I don't know, kasi like when nag-orientation here attorney COMELEC inasang here tanan VCM is person specific. Anyway, for San Policarpo, it's on the way. It's on the way. Via ini LBC, oras once itong command center mag-go signal, may ada na nira dito naka-standby mga VCM. The same way with Salcedo, may ada niyo may da kasi mga contingency nga vote counting machines extra ini in kaso hinsugad na hini nga mga problema. Okay, so adi naman ni natin isang interview tikang Barangay Kamada. I think amo na yan sinisiring ni Kuya Bio kanina nga nagkamayada niya yung chance may ma-interview nga aton mga personales dida Barangay Kamada. Nga agay ko tanan mga kabugton, ada kena Barangay Kamada nga na diton aton principal Ma'am Ruby Katudjo. Ako na kay Mangraw kasumpay gihapon ton aton pamakiana din hiton presinto sa nga presintohan Kamada, Barangay Kamada, adikit head Barangay Elementary School. Ma'am Ruby, mga kumusta naton pinilian naton pagbutos? Waray so far may mga problema ba? Ano ni mo sisiring? Waray an kuan la iton la ang dere nagpe-prepared siya lahiya, rinorognot na lahiya ngadto ka ilarom itong chairman para may da makakasunod. So far wara gad. Aw kanina may ada usa nga siguro waray niya tuhayaan iya pag shade. Pag kita inihan iya ano in may da niya usa nga undervote. Wara ada ko niya aniya pag shade laan ko an. So iya man lat nga usa pero so far na solve, Ma'am Ruby. Kumusta man itong turnout han aton pamutusan? Mga pera ka porsyento, pera team estimate? Out of 301, 185 na nakabotos. So, lapos na yung katunga. Lapos na yung katunga. So far, Ma'am Ruby, team mo estimate, mga yan ang akulop, bang hindi mag-abihan, ang team mo estimate, matitima na kamo? Kung dire, kung tamasi nga dudrongan it pagtikang hit, pagkuan, kaya di ba 6 o'clock manggod ito pagtapos o pag-cut off, mahuhuman ta kay syempre kaya di makayo pwede nga magtikang diretsyon dire 6 o'clock. Okay. Beforehand election, beforehand May 13, ano yung pag-describe, hagawas, han mga maram kanak, karampanya, mga labinaan, mga one day before? Okay la din he. So far. Okay. So, pasalamat ak mga kabugtuan kan Ma'am Ruby aton principal han Kamada Borongan, Kamada Elementary School. Lipay ak nga naging maupay ang turnout. So far, Ma'am Ruby, kakalawang ko iton senaryo diton iya gawas, mamingaw man didi. Waray nga so far nagpipila. Aga panghin may kita mga law enforcer gihap nga di nakabantay para hiton pagmintinarhan pasi order din hiton naton barangay. Ani mo parting words, Ma'am Ruby? Basta maupay laya yan ang mamingaw, maupay kulaya din kay mamingaw. Okay, so damong salamat Ma'am Ruby tikang diri Kamada, iyusang kayo, thank you. Maupay nga aga mga kabugtuan, adilag hapak Barangay Kamada, Borongan, nga may daw sa gidi nga porsyento Kamada Elementary School. May da ko sa nga bagets, first time nga nagbutos, nga korek naton hibaruan ang iya experience, ang iya inabat. Medyo magtatagalog kita tungod kay taga Maynila, although ang parents taga rito, pero doon sa Maynila siguro lumaki. George, good morning at matanong nga kita, ano ba ang naging experience mo bilang isang butante ngayong election 2019? Okay lang po. So, ano ba ang feeling ng isang citizen na nakapag-exercise ng right of suffrage? Freedom of express po ata, parang gano'n. So ano ba mga ikinondisyon mo ba ang sarili mo sa eleksyon na to o may hinanda ka ba? Ano bang iniisip mo bago ka pumunta dito sa
presento? Kung ano po yung makakabuti po sa bansa natin. Okay. In other words, yung pagpili mo ay binase mo sa makakabubuti sa ating bansa. Opo. Oo. Sa actual dan experience, ano bang masasabi mo? Wala ka bang, di ba tayo kinabahan tulad ng experience na iba natin mga bagets o mga millennials na kabubuto lang ngayon? Sakto lang po yung kaba. Anong year ka na po? Sa college? First year college po. First year college. So eksakto ilang taon na po tayo? 18 po, magna-19 na po. Magna-19. Okay, so taga rito ang parents mo, kaya lang sa Maynila nakatira? Sa Maynila na kayo nakatira? Opo. Kaya pala itong si George ay di marunong magwaray, kaya nagtagalog din tayo. Nandito kasi sa tabi para makapagwaray naman. Ma'am, ano naton ngaran? Marcia. Si Marcia, amon nanay ni George. Kumusta man? Hindi mo dadanon pala George nga, hindi mo bagay kondisyon niya? Anong mga preparasyon nga imo ginuhat? Ano ko iya, gin-motivate. Okay. Hinon iya, karoy gibutos, gin-introduce ko ang mga ibang lalo na local kay diri nakilala. Apo. Amo lang. So far ma'am, ang pagbotos mo medyo talaga gintikas because you are from Manila. Ato na ka mo na reside. Tapos gintahil magad nimo nga ni. Oh yes, we're back. Thank you ato nga nasabi nga interview, Kuya Beo, and salamat gyapon itong mga ni-interview nimo. At least common folks can express ito nila eksperyensya, ito na yan ang pinilayan. We have another report coming from Cabong Elementary School. Adi Mark Ting. Come in, Mark Ting. Maupay nga oras at iiden nga si Mannie, adi kita yung nakakabong elementary school na kung diin ito mga botante inati kada mula habang nati kakulog. May ada adi dudo nga mga presinto nga kung diin nagkamay adin paper jam na nagpahina iton flow or agos iton pagburuto sa nga di. As of now naman ina-continue iton election kay na-solve man itong problema kapag nagka paper jam. Kapag kaya na makaka-istorya tahi Ma'am Merly Berengel, chairperson itong Board of Election ito sa mga presinto din. So, maupay nga oras. Okay, maupay nga kulo. Good afternoon, Good afternoon, ma'am. Maupay nga kulo po hatod nga tanan. Inin nagkaan-amon la problema nga na-encounter didi ha barangay Cabong, ano sa nga presento. Inin pag paper jam ang amon machine. And then na-found out luat namon nga an amon thermal paper wala hiya an color nga pink nga amon panigamnan nga matatapos na untaan iya dida paper. So may da voter nga waray hiya ka printan iya didipat, although akatunga lang matuod may ada pero okay na lahi iya. So raman problema nga dako okay ladto. So okay, thank you. So, nabatean sa sumalakan Ma'am Berengel and Ma'am Berengel, chairman ito sa mga presinto nga diha Cabong. Eraging kikitaan nga may ada problema ito sa iton official nga mga balota dara kay iton era obserbasyon mas hinala pa diton mga official ballots kontra mga sample ballots nga eraging testingan and era pag final testing and sealing. Nababasa man iton mga balota pero kinahanglan pa nera also niton VCM para may sulod iton mga balota nga diton mga ballot box. Dara kay nasabi iton katapusan iton balota nga dit VCM. Kanina naman inag-shutdown iton VCM pero dargo man na resolba. May ada naman liwat problema itong color indicator kay itong orientation nga ginsumat sa era nga mga Board of Election Inspector itong thermal paper in maghahatag hin color pink. Sinyalis nga itong thermal paper in mauubos. Pero waray dara itong color indicator nga naghahatag liwat sa era hin problema ngadtong sistemahan madagmit nga pagbotos. Usa naman inihan mga isyu nga era gin problema dara kay bangin na la maubos dayon itong thermal paper nga waray abiso o sinyalis. Pero padayon la itong pirilay nga di asala nga mas matrabaho itong prosesyon darahan malfunction nga era ginaabat. May ada nga di sobra 1,000 nga registered voters nang ginkikitaan nga sobra na itong total numbers of voters nga di nakabotos na.
Yan na, as of now, asya itong pinaka-latest update. Ikang din niya kabong elementary school. Ini VW Patrol numero 8, Mark Ronanting, kaupod ni VW Patrol numero 17, Mayan Asis, si Summer News Service. Okay, ano Sasa? Ano yung last sentence din? Medyo Sobra, sobra, nabantad at sobrahan registered voters, Ano yung yun? nakabotos na. Ano yan, may flying voters. Or baka karigdom Sidngan Marting tunga, no? Pero wag yung sobra. Pakiklaro lang, pakiklaro. Kasi baka nagkamayada na yung mga flying voters di kabong elementary school, Yes. di ba? Yeah, dapat kasi eksakto la itong total number of registered voters or guti pira ka porsyento. Ano ini? Mana I'm very sure nga rin nakaka 100%. Hindi nga, so bagyan ko nito natin information tikang kan Father Kenneth nga tikang pala bumuto sa Songko. Gidadak muli pa itong ira mga ballots dito ano ini Songko. Kaya 1:1 yan eh, one ballot for one voter. And definitely all accounted for dito ang mga botante. So karag signon, damo pa itong mga taga-barangay Songko hindi rin pa nabotos, di ba? Yun na nga, binabati na natin nga may mga problema insofar as delay itong pagbasa itong BCM. So kung unina pa kita, magdududrogan kita kadamaan, madidilatar hin otro kay asya na ini nga may mga dito, technical problems. Elvin Sanchez. Yes. Can we show now the video nga ato nakuha kanina? Hanaton pan masyada. Yes. So, makalilisan din pa masyada. So adi yan natin mga pipi. Na mga watchers nga na adi itong mga butante on the side. So they are merely observing itong proseso Para makikundiin eh. Barangay Kanhawa. Yeah, this in Barangay Kanhawa. Ati Sir Bok. Yes, Sir Bok na Kabalya. nagsumat na more than half na. 50% ito niya mga expected voters, 400 plus voters in nakabotos na. So anticipate ni mag alas 12 kang inahanadlaw. And so far kinikita naman natin dida nga nabasa na ang balota na sabi nga botante nagawa sa itong resibo ipinababasa and to counter check kung tama ang iyan ay botos nga amo nakasurat dida ang resibo and ibinubot ang ina dida hiton corresponding box parahan mga receipt. So adin sample nga how in kinaun na ang nasabi nga balota para basahon and amoy so far what I manira although the experience in paper jam initially sige talaga yun Ngan actually sa ring pangani Mannie kasi nabatian ko kang inahin Marting no per observation dawhan mga electoral board nga parang mas halapad ang balota, the official ballot as compared han ginamit didahan FTS. And ina naman sila nga ni mas halapad nga mas halaba. So kinukurian talagang pag-insert di ba ikaw kung ma-observe nimo talagang kinahanglan nim isuksukin maupay aman han nag-FTS kisa sayo ni man la no kisa sayo nila iyan na naman adi natin video tikang naman Barangay Punta Maria nga kundi asya hindi niyan may ada nagreklamo nga usang watcher nga nasa nagiri daw kami dapat ginawas man hiya kasi diretsyo sige niya kan ginawas tapos asya na nga nagrereklamo bawal daw mag-video. Okay man lang mag-video basta dili na naton tutukan ito nga mga individual ballots nga ginagamit mga botante. Kasi karegla naton ihatag iton tinuod nga hulagway iton tama nga proseso nga ginbubuhat. Yun nga, unfortunately wala na naton may papakitaan iba pa nga mga presinto like in Takyang and Tabunan nga kundi may ada nira initiative nga tinatapo talaga itong mga voters para hibaruan ko na ano nirangaran and ini nga mga assistants and nagtuturihan ngaran and then they give them a sheet of paper para hanirangaran nga niton voters number nga kundiin nga presinto para systematic and orderly iton pinilian. Dick de la Cruz, salamat nimo comment. So far mahimi ang man ito na aton piniliay. Subayhan report ti kang Philippine National Police generally peaceful ito natin elections din ng Eastern Samar. Ngan klaro ni Marting katungahan mga registered voters ang nakabotos na. All right. Sometimes si Marting masyadong excited. Yeah. So with this, yes. We will be pausing for a break. And when we
we will not be, We will not be for the this ones. shift, maybe later na kita. Mhm. Once again, we will be turning you over to JJ and Father Kenneth. Mintras malaray naman din Oh naman yes, kita. malibot kita. This It's di na life. masyadong This is life. Hindi na masyadong mainit. At saka ito yung na-miss natin di ba? Oo Yung naman. maging reporters nga, field reporters. And maupay gihapon nini ang oportunidad para makita namon kamo. Siguro sana iti ba makapag-interview naman gihapon kita. Diba? Naman. Para hiton opportunity to be able to connect with one another. We will be visiting the canvassing boards kung nag-convene na hira, initialization, etc. etc. Mabalik kita, pinaagin hiton aton mga reports. Tikang naman din gawas. Thank you very much. Diyan lang Tips. kayo. Diyan lang kayo. Papadayon itong Desisyon 2019 election special coverage on VW Media Network. So we'll have Father Kenneth and Brother JJ on board next time we are back. Salamat! Desisyon 2019. Mga notisya nga waray sinasarigan kundi an kamatuoran ngan kaupayan han nga tanan. An giyaya na nga pilay han bugus nga probinsya han sinirangan. Magahatag intuptup ngan katatapuran nga mga sumat mahitungod han butos han katawhan. Desisyon 2019 election coverage. Mga notisya nga nahikay tikaghan newsroom and Eastern Summer News Service. Desisyon 2019.